niyo yaringe mutenyukia ndabo mwaka wa 2024 ase umusacho iga aumirante amuno munyarokoye ase matangayamo agwo asasabete abateneneri bo munyarokoye iga kumonchera iri kugenda amonere kuchikumuira ase college gose kumuira ase airport egento abateneneri bo mwano iyo banchite kumwa umunyarokoyo ase ngenchino yoye iri kugenda kumuira eskuru. Kwenda huko ilikuwa mwezi wa 9 tukamaliza matanga. So hapo ndio nilikutana na babangu akasema uko willing kunipeleka college. So wakaongea na my shosho wangu wote, my mom waka agree. It was on 28 ndio tulitoka huko tukaenda Nairobi. Mimi kufika huko nilikuwa na matumaini napelekwa shule ama hiyo airport yenye kama ni promise anaenda kunipeleka. Mugiganyo gwanjura gosoka amo no munyarakoyo neko bachite gwika ase tinsabo ta Nairobi akorende agwaso musacho yo anarete kubaka kombwa inyuma yo komenya korende aso munyarako yakwarera buna nigo etrete mechando emengie gwika kubata oborito. Kufika huko vitu zikabadilika, akakomboa nyumba akaniweka huko ndani. Akaanza first day akanipea juice, akaniuliza umechoka unaweza kunywa? Nikamwambia kama kuna juice ama chai ninaweza kunywa. Akaniletea juice orange na snacks cake, kumbe hiyo juice ilikuwa na dawa. So mimi wakati nilikunywa nilijipata kwa kitanda niko uchi na damu kwa bedsheet. Mwenye niliamka akaniambia amka uoshe hizo bedsheet na usianze maswali mingi. So after hapo akaanza ikakuwa sasa nikaa daily kuteswa, kuchapwa, kunyima food, kufunga kwa nyumba. Analala mimi asubuhi, lunch time na jioni. Korengana amuna mumu mwabo munyarako yiga nigo atwerera na goteba buna umusacho yiga oyoro mwarimu nigo amwete oborito bo mwana oyo omwaka 2006 ekero arenge klasi isano na ibire korende ase amogosoreti na goteba buna konyaka ochiko kwana na chikubaga komokorera egento egekongu egento kerete musubato yiga kwemukiwa amone chanti chae koirwa weka ase tinsemo chanandi awasanya tikobaga komenya ororo na koiborera ororo na gokiniria omunyarako yoye ororo koikabona kerbomeranete na kumusaba egere asikomokonya wasomya omunyarako yiga oye kuru Doris tema mama wa Brenda umusacho ya stako yubana ku nyumba kurwesina ari yoro Dismas mausa abu nero nyoreke mwana nasomire mwana ko refu ngure ngo irado mwana school institute agatamana terwa sa mwana institute mwana ko ikiri meeting ene o communicate story ikiri deko yo mwari mutinyi ko mwari tatete konkwani kwa kesi byo butora kolike message nero kongira ne bino mwana nabuga no mwana okondite paka chusto mante nere ngamtebani sekire ngo chango swere ogote twanga mwana imbo gotengo mwana ngwanera kwante mutori nyomba paro ejamu gati karende buna wikira saide ndi yabi na bero akairo mwana agachikomuka muna mukai mwana nyoro porto konya ko muita ko bekero mwana juice dawa ya kurete juice para no mwana para kwa video karba ile ne ata video sisi ngacha tukacha kero mwana aikaga on Friday Saturday man tukacha ke station tukaripoti tukabata umuro kurso kamuleta maiga ku Saturday no are said mpaka bana yoro ne gwete ba muivorete ni yaringe saa 10 chamaro kuna musaje ngaya mwali mwaboga abo konati ni kirenga ba akona 52 bono chinga kechiga mwatenda manero kanino mwana bakongire chinga kechiga imyaka irenga yaitire myaka mingi bako mwana ikire 18 twarenge mya omo kyantara ibora nano koibora bono ingie kegeyo kwane ndiro mwana iga kegire temba kokorwa mwana anti ya nenera akwanti ya nechibeso mutubire chibeso kumuteinga ngo mwana kwanero mwana ino moketa kokugwa bongo bukwanire bakagamuna bagambite njenga bayibita bakanero mwana tabo anti ana ndi mwana kanyorire senki okunyo kupingira yese tukupunguza chigarama amatebi na mwakonesa bana ini kesikendeke gotokya meli na yangu bekira mabosi wani ga meli oyo arungete arikubata simi alimetesi ngaya jitaka moiko na ngayo menya tate moment meta suneka anti ana metege ga kibiri go ali factory mwana
Ndona kitako yo mwana kwa. Master kwa mwana. Oko rwango kiasi serikali na ndio tiri ne cash baby. Lakini nse yonkume titina isanekana muntu yo nakiatu go karne ke ba already ekibandike mwana na kyabe kirito muntu mocha anda karusiri muntu mocha ekibandike mwana arete tsiraini sana na chasa bete chironya ko na kya bandi chiro aho ko nere bandi chibese bona nse ngume tinki arenge ko goro siesi arenge kondama okonde inga ninchuku chike golike statement yango bona kingolike statement bina itu aligete nwerimi okonde byo kwa sakesi no onde inga shida yako mtoto si wangu ampewa mimba no yo irenda kama taitika kondama na ina no musacho tika kondama okonde shida yako ono mambingu mwakire simita bwati na kira bako speed tabwati simira okaro speed ndatinga ayegenda amangana aya nse gweka ngo wakire simi omuntu ono akogere mibaka nakorere na wakire simi oroche bona nasire oigore tai muntu oneke bawo agototishera tari kwenda goito antiri ane ya Nairobi aite na bana bande na osanye ente na mwana ori ekese kegetu emekere mubwa bona tati Martin Wambugu Mospidi Onyamira South nigo atwerana gotababuna nigo omokagero yo abwatugetwe amone kashpili echiribu 30 korengana amone richiko ya 24 hours awo asabasabete epat certificate yo mwana yo rabuna hari etari musacho yo tiririkiri ase epat certificate yo nande nagotababuna nigo omunyaruko yo boneiga abwate emyaka 18 gochigoro asate babuna bono egetambukiro gitigarite no chukora DNA yego chukwana kyagose mbale abamo kwa leo naangalia kesi ya mzazi mmoja. Kesi ilikuwa imeripotiwa hapa over the weekend ya kwamba kuna baba mmoja aliweza kulala na msichana yake akamtia mimba. Baadaye mtoto alipelekwa hospitali na ikaonekana kweli she was pregnant, alikuwa na mimba ya miezi 3. Tukaitisha after kufanya mambo ya age assessment, tukaona yule mtoto alikuwa over 18 years na alikuwa na ID, so tukaprefer a charge of incest, ile ya mtu mko na uhusiano ya kidamu naye kama relative. Na sheria inasema for incest watu wawili they are supposed to be charged. Otherwise tumefuatilia kwa mambo kwa ODPP Nyamira na akapeana some recommendations, kwa sababu wakati tulipoitisha ile certificate above ilionyesha kwamba ile jina ya yule baba haikuwa kwa hiyo certificate kama yeye ni baba yake. Ule mama yake aliweka jina ya baba yake mzazi mwenye si hata wa kabila ya Rusi. Otherwise ile order tumepata from the court ni ya kwamba this person achukuliwe DNA mtoto huyu the young adult na mama yake, ndio tuweze kweli kuestablish kama they are related. Otherwise after majibu ikitoka from government chemist tutaweza kurudisha file yetu na our investigation katika ODPP Nyamira, ndio peana further recommendation, ndio tuone the way forward about the case. Otherwise the suspect alitoka jana na cash bail, aba tu genda kumhold against the 24 hours. Derusha Mumanyi no women Republic County ya Nyamira nere na wate ayiga kwana igoro ya ekina ekeiga wa Jerusa Mumanyi aika nanyora nigae twe cash bail ya 30,000 agasoka rero taiya na henderende kiro monto of course nabwate right yayo kwa we cash bail, lakini inchebuna mama county igonta geteko tebaiga amangana akorokwa abete reported na mangana renge so serious twakwanire no speed na OCS asobogare bangeresiro mugano yo na ende be committee that they are going to make sure omonto yo iga amangana aya chire to the conclusion. It is against the law. We cannot accept that. Igotoredi ochaka the campaign and the move around kolikia bakungu tuchaka gukura goetaga ekatoko nyangi binte bina bibi bigenderete na ende bitari kogendi kubija nechikoti cheito ndaite ko basorora akerege ntoki achiro na inuka ba human beings mwanja korwa kwa bantu chikashbe batata keire koyo
ginko ripotera egetasenia Kisii Hot TV korwa ase e kaunti ya Nyamira eritera nenkorkonyo Dennis Kuntu.